Hi, sathi khan, ami aji toh kheti te ahi kena ase de, pani kheti te ahi kena ase. Ami la mon te aji kheti kuri thaka time te Isor para kotha ekta kuri ase. Matthew chapter 17:20 verse laga kotha etu yat ahi ase. Etu karne moi video ekta etu banabo koi kena apni khan laga samai te ahi ase. Apni khan sob para skip nakuri kena sabi de koi kena moi etu janai di ase. Ami alu lagabo koi kena etu kheti khan kuri ase. Aro apni khan para sabi, Matthew chapter 17:20 te ketia sabo, sobse bichon majo te etu lai pata laga guti etu sobse chutu ase. Hoile bi ketia tai mati te giribo, etu time te etu tai puchi kena tai ke pata olabo aro tai laga root toh deep jabo. Aro etu pata khan dangor hoi kena enika thaka time te chiria khan ahi kena etu nest banai kena takhan tate buhi aro takhan tate enika khushi pai kena thake. Etu nishina ami khan laga life te bi Isor ke bisas kuria lai pata laga guti nishina chutu ekta hoile bi ami khan ke bisas thakise koile toh ami khan para mountain te jabi, enika pani bhitor te khushi jabi, giri jabi enika koile bi etu mountain para kotha mani kena etu move kuribole paribo. Aro pani toh suki jabi enika koile bi etu pani toh suki jabo enika koa laga khisa ekta dikhi ase. Etu moi laga mon te etu kotha kuri thaka para moi etu with action apni khan logote etu koi di ase. Ami manu laga kheti te etu olop kheti kuri kena kuti kuti hoile bi moi lai pata hali kena aro ki alu hali kena, etia koa nishina etu khuri alu hali kena, mitha alu hali kena enika khai thaki. Etu karne moi exercise nimite bi aro heni moi laga family karne bi olop hoile bi moi laga hat para ula etu khabo koi kena moi etu kheti khan kuri ase. Etu karne moi 4 days enika hoise na ki, 4 days enika hoise. Etu enika hua toh yate sabi apni khan para lai pata chutu yate he enika lagai dise aro etu seeds khan toh etu olop din piche te ja toh enika uthi kena ase. Etu toh April, March, April last phale toh etu singi kena khabole paribo. Pani khan thik time te hali thakise koile toh enika olai ase. Aro etu bhag kuri kena halia toh eni olop dangor khan toh etu ase. Enika na etu khan toh alu lagai ase. Enika kheti kuri kena Kohima te thakile bi moikhan enika manu laga kheti bagan olop hoile bi takhan pani kheti nahalia time te koi kena enika hali kena kam kuri ase. Bosti te thaka khan apni khan bi mon di kena nijor laga family karne kuti kuti hoile bi nijor jungle kati kena kheti nokorile bi bagan te mon di kena kurise koile toh ami khan etu ki hoile bi nijor laga hat para ula kha toh kiman bi bhal ase. Etu karne ami khan sob para etu video te sa piche te apni khan bi deri nohoa time te etu bichon khan lagabole deri nohoa time te apni khan bi kheti kuribi de koi kena etu janai di ase. Etu lai pata laga kheti ase. Etu khan toh sabi etia koa nishina dangor dangor pata khan ulai kena takhan laga etia toh seeds ulai ase, bichon ulai ase, etia toh flower khan ase. Etu khuri lamba te enika sa time te Bible te koa nishina takhan chiria ahi kena bi khushi pai aro etu jaga te takhan anda di kena nest banai kena enika khushi pai. Etu karne ami khan para sob para kuri ase hoile bi moi aji moi laga mon te ahi thaka etu topic banai kena apni khan ke dikhai ase de. Moi laga kheti toh etu khan ase. Etia dikhai dia etu he, ete etu salad khabole olop lagai ase moi. Etu bi bachi jaise aro etu olop jaga te moi alu hali kena ase, alu bi ulai jaise etu jaga olop te toh. Aro lai pata yate bi philai kena ase. Etia manu para chapabo koi kena moi bamboo laga hanga khan etu olop hali kena ase. Etu sabi, etia toh etu lai pata khabole season hobo. Purana toh khai khotom hoi ase, aro etu ali, etu sob toh sabi, enika mostu mostu katibo aro etu piche te ki mihin kuribo. Mihin kuri kena etu powder ulai kena etia toh alu lagabo, alu lagai kena aro etu alu te eni eggs khan nohoile mol khan olop olop etu jaga te philai kena rupai kena rakhibo aro etu piche te ulaise koile toh aro mati jama kuri dibo aro pani khan olop hali dibo. Etu toh Naga losun ase, etu khan ulai kena ase he. Enika kheti te etu khan nijor mon di kena kurise koile organic etu chemical nathaka saman khan olop hoile bi, ek din dui din hoile bi enika khabole, nohoile ek mahina dui mahina enika hoile bi nijor hat para ula etu khai kena thakise koile toh ami khan bi health toh bhal thakibo. Dukan laga, bazar laga etu hi khai kena thakile ami khan ke bimar toh kisam kisam ulai ase. Yate ami bhuni ase, tai para etu mati enika khundi ase de he. Etu toh ami khan kita Bible te sabo, Psalms number 128 te kita sabo, tate nijor hat para kura etu khai kena khushi para aram para thaki koi kena ami khan para etu Bible chapter te etu dikhi ase. Etu nishina ami khan hard work kuribo lage aro koa nishina etu family te thaka ama ekta toh etu grapes laga bichon nohoile etu laga rushi ekta nishina ase. Aro tai etu rushi toh kiman jabo eman te kuti dhuribo aro etu kuti dhuri kena manu khan khai kena enika khushi para thake. Aro etu family ekta te ama ekta toh olive laga ghas ekta nishina tai laga table sob round kuri kena bacha khan toh enika thaki koa toh etu Bible te koa kotha toh bishi khushi pai aro ami khan sob para etu nishina thakibole try kuribo lage. Enika hard work kurile hi ami khan khabole pai. Etu karne yate bhuni toh mon di kena etu mati toh mihin kuri ase. Etia olop hi ase, etia toh khotom hobole ase. Etu ekta ek mahina piche te etia toh bichon toh hali dibo, bichon toh ulai jabo. Etu ula piche te etia toh 2 mahina 3 mahina enika piche te ami khan alu toh ulai lobo. Aro alu ula piche te etia toh malik khan para etu dhan lagabo. Enika moikhan kam kuri ase de koi kena etu janai di ase. Thank you. God bless you. Hi, bhuni.